Kâo čang ră ruai glaĭ kơ tơlơi hơdip tơm mơ̆ng đưm truh ră anai kơ sem lĕ drơi jăn kâo pô. Tui hluai hăng kâo ƀuh, tui hluai hăng kâo thâo. Ră anai anŭn, hlâo kâo čang pơhiăp đĭ, kâo bơni kơ Khua Yang hlâo, laih kâo laĭ jăk kơ jih jang ană ƀôn sang drơi dŏ hơdip ti lŏn ala drơi pô ƀơi adih. Ră anai kâo čang pơhiăp đĭ, kâo čang pơdah đĭ, tơlơi hơdip ta đưm hlâo adih. Dơ̆ng mơ̆ng anŏ ka hmâo Yuan đĭ rai ôh, tơlơi hơdip ană brơi Jrai hơbai ta, ñu rơnŭk rơnua biă mă, ñu mơak biă mă, ƀu hmâo huĭ kơ hlơi pô, ƀu hmâo huĭ kơ hơget hơget ôh. Tăp năng tơƀuh rơđah bơngač biă mă anŭn, đưm dih, sang ta ƀu hmâo huĭ kơ arăng klĕ dŏp ôh. Sang ta ƀu hmâo khuă mơsĕ ră anai ôh. Lĕ ră anai anai ƀuh yơh, dơ̆ng mơ̆ng Yuan đĭ rai. Hlăm ană ƀôn sang ta lu tơlơi huĭ hyưt. Laih hlăm ƀôn sang ta mơ̆ dưi lui mơsĕ phŭn dô dơ̆ng ôh. Ƀăng brơi khuă kơjăp, khuă kơjăp ka ƀă năng lơi. Ră anai dŏ lĕ hmâo čang kơ mơ̆, čang hmâo mơnuih tui kơsem duah, huĭ hmâo mơnuih tač ngiao tui mŭt kơma mơ̆. Laih anŭn jing ñu kâo ƀuh. Ră anai yua anŭn ơ ană ƀôn sang ah. Kâo čang pơdah đĭ anai hăng tơlơi sĭt tui hluai kâo thâo, tui hluai kâo ƀuh. Đưm dih anŭn. Mơ̆ng phŭn Yuan ka đĭ rai anŭn. Ană Jrai ta ñu mơak biă mă. Tui rơnŭk rơnua biă mă. Ñu hmâo tơlơi rơngai biă mă. Dŏ ih čang nao pă ih nao, dŏ ih čang ngă hơget ih ngă, ƀu hmâo tơguan gleh tơña bla kơnuk kơna mơsĕ ră anai ôh. Ră anai anŭn. Hơget ih čang ngă, brơi hmâo hră, brơi hmâo tŭ ư mơ̆ng ƀing ñu kơ ñu mă brơi ta ngă. Yua anŭn kơƀah hlăm tơlơi hơdip ană mơnuih ta ñu hmâo tơlơi mơak. Yua anŭn, ơ ayŏng adơi ah, ană plơi pla ah. Kâo pơră ruai ră anai kâo čang pơdah đĭ hăng tơlơi sĭt, ƀu djơ̆ tơlơi pơčeh luar ôh. Đưm hlâo dih anŭn. Mơ̆ng phŭn Yuan đĭ rai pơ čar ta anŭn. Yuan ñu kơnơ̆ng ñu tiŏ tui mă bruă brơi kơ kơnuk kơna Prăng đôč. Ƀu hmâo Yuan đĭ rai pơ čar ta čang hơdip mdrô, grom čan. Ñu đĭ rai kơ yua kơ tơlơi ñu tiŏ mă bruă hăng Prăng đôč. Yua anŭn kâo ƀuh thŭn, dŏ mơ̆ng thŭn kơkiêng kâo. Anai ñu mir kâo bĕ kơ 2000 čô Yuan đôč hlăm kring Plơi Ku, kâo čang kŏn kâo mơ̆ thâo tơ kâo laĭ klă kơ kring Plơi Ku. Hmâo mă kơnơ̆ng 2000 čô Yuan đôč, laih sang čô ñu điêt mơ̆. Ƀu hmâo prŏng mơsĕ ră anai, laih truh kơ thŭn 68. Thŭn 1958 anŭn. Hmâo yơh ñu ba rai ƀrư̆ lu hĭn kơ ană Yuan ñu yơh. Laih anŭn ñu hlŏng čuăn anŏ prŏng mơ̆ čang mơji sang čơ ñu tơ Plơi Ku anŭn. Anŭn thŭn 68, laih truh kơ thŭn 60. Anŭn jing ñu kơnuk kơna Mi truh kơ Việt Nam. Bắt đầu kơ čưm đru ba wơ̆t hăng ană Đêga drơi djŏp mơta yơh kŏ mơjing kơ Mi kơ kŏ mơjing brơi kơ ană Đêga drơi. Laih mơ̆ng Mi đuaĭ wĭt hĭ anŭn. Anŭn Yuan bắt đầu ñu ba rai tơlơi sat kơ ƀing ñu, ba rai tơlơi tơjuă ƀing ñu ngă kơ ană Đêga ta truh anai dih. Abih jang drơi ƀuh klă laih mơ̆ng thŭn 65, 75 anŭn. Dah tơ kâo mơ̆ ră ruai, abih jang ta leng kơ thâo soh. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn ñu Yuan đĭ rai, Yuan roh klin cộng sản ră anai ñu đĭ rai. Kơtư̆ juă mă pơsua abih bang lŏn ta. Laih ñu mơgŏ kơ mơnuih ta mă bruă kơ ñu dơ̆ng mơ̆. Dih ƀuh laih, ană ƀôn sang, ƀu djơ̆ kơ yơh tơlơi plă plea ôh, kâo yơh tơlơi tui hluai kâo ƀuh, kâo thâo, kâo hmư̆. Ƀuh nik ñu anŭn. Mă bruă ƀu kơnơ̆ng ñu đôč. Dra pô ƀu hmâo yua đơi ôh, tơ hmâo rai. Ih mă hlăm 10 klŭng đe anŭn. Ih thâo mơ̆? Tơjuh klŭng kơ ñu, laih klâo klŭng đôč kơ pô. Yua anŭn jing ñu ta ƀuh kơ tơlơi arăng kơtư̆ juă kơ ană Đêga drơi. Lŏn drơi mơ̆, pô drơi mơ̆ mă bruă, samơ̆ pha kơ drơi ñu lu hĭn kơ pô ƀơ̆ng. Yua anŭn yơh kâo ƀuh dŏ anŭn jing ñu. Kâo mơ̆ tŭ ư ôh kơ tơlơi ñu, diñu ngă mơsĕ snăn. Anŭn jing ñu. Laih mơ̆ng ƀuh dŭm hơdră Việt Minh ñu ngă anŭn, Yuan kơtư̆ juă Đêga tơ anŭn. Či ñu mơ̆ng kâo dŏ hrăm hră mơ̆ng thŭn 1054, hlŏng truh kơ 1065, kâo jih tơlơi hrăm. Drơi ƀuh ñu ngă sat kơtư̆ juă drơi kơtang tĭt. Kâo yua lĕ thực tế kâo yua lĕ anai, yua hơget kâo ƀuh. Mơi hrăm hră ti Huế dih, kâo hrăm hră ti Huế dih. Anăk Yuan sat sơdăk. Ñu mui sơdăk kơ Đêga dih. Yua anŭn, hlăm sang hră, ƀu pơčăm hlăm sang hră mơ̆n. Wĭt pơ sang hră. Hlăm wĭt pơ sang anŭn, ƀu pơčăm mơ̆ rŏk lan mơ̆n. Yua hơget ñu mưč drơi, mưč drơi anăk Đêga, mlŭk mgu tu kơngơl, boh nik ñu pia boh blŭ ñu mơ̆ anŭn yơh. Nao lŭk dih, mơ̆, mơ̆, nao ƀơi dih, boh nik ñu anăk Đêga tơ nao hrăm ti Huế dih. Ñu iâu ta người mơ̆ hă yua anŭn. Truh kơ thŭn 64, ƀing tôm hĭ kơ sơrơt, ñu yơh pô nao, khua đa kiă kriê ling kơhan ti pô ti čar Kur wơ̆t hăng Êdut, Êdơh, wơ̆t hăng kơ mah ni anai ti ñu. Laih lĕ thŭn 1470 anŭn lĕ, arăng brơi ñu hợp tác glaĭ hăng kơnuk kơna Mi, kơnuk kơna Yuan. Yua anŭn yơh jing ñu glaĭ biă hĭ ngă thượng nghị sĩ. Kơ sơrơt anŭn, jing ñu ƀơ̆ng hĭ ngă thượng nghị sĩ anŭn. Jing ñu kâo mơ̆ pô lŏ ƀiă la đại diện brơi kơ ñu ra thượng nghị sĩ anŭn. Yua anŭn jing ñu hlŏng truh anai anŭn. Ñu laĭ mơ̆ kâo hmư̆ ti ih kiăng ti ngă tơlơi kru kâo lĕ mơi kiăng yơh. Anŭn ñu hlŏng čih ba anăn mơi pă anŭn. Dưi pơmŭt hlăm hăng pôl mă kru ti čar Kur. Anŭn laih ñu pơmŭt kâo anăn anai. Ñu brơi grade kâo lĕ thượng úy. Ƀiă truh kơ 69 lĕ kâo đĭ trung úy. Truh trung úy anai kâo hmâo đàng hoàng arăng tê dơ̆ng mơi čar Kur. Ñu mơit lĕ mơi. Yua anŭn yơh truh kơ thŭn 73 anŭn mơi nao hrăm sĩ quan anŭn lĕ. Kâo kă wĭt grade kâo dơ̆ng mơ̆ng anŭn, Fulro brơi jao brơi kâo trung úy. Yua anŭn anai. Dơ̆ng mơ̆ng anŭn lĕ anŭn truh kơ jing ñu giải phóng. Laih giải phóng anŭn anŭn. Việt Minh ka giải phóng ôh Sài Gòn, ñu giải phóng Pleiku hăng Ƀuôn Thuột lô. Yua anŭn yơh diñu mă hĭ, ñu laĭ phung mă bruă arăng đưm, sa. Dua kơ phung dŏ ngă ling kơhan Mỹ Thiệu anai. Brơi ti ih hrơi tơ̆ng jin kơ anai, brơi ti ih nao sang war, nao hriăm tơlơi lĕ ñu chế độ arăng čang yơh drơi thâo sang kơnuk kơna Việt Minh ñu ră anai. Yua anŭn laih kâo nao kơ tao kâo wĭt. Thâo laih drơi nao sang lĕ sang mơnă samơ̆ ka djơ̆ ai drơi ôh. Yua dah boh ai tê drơi čang anai. Čang pơtlaih ană ƀôn sang drơi. Anai pô yôm. Kâo lŏ jing tơlơi kru dơ̆ng lĕ. Kâo mŭt kru lĕ mơ̆ samơ̆ laih mơ̆ng thŭn 75 kơ jih laih tơlơi ling ană ƀôn sang drơi mơ̆ lŏ hmâo kơnang kơ hlơi pô drơi. Yua anŭn kâo pô lŏ kơgŭ jing tơlơi kru hlăm Pleiku. Lŏ dih phung kru đuaĭ pơ dlai dih, diñu kăm pơsŏng ñu nao ôh pơ Pleiku. Dơ̆ng mơ̆ kâo kơgŭ đĭ kŏ mjing anai. Yua anŭn ană ƀôn sang lĕ phung kru đuaĭ pơ dlai, sŏng nao mŭt kơma hlăm Pleiku pô lĕ jum dar ƀuôn anŭn. Diñu ră anai hoạt động tự do jing. Yua anŭn yơh kâo pơjing lĕ tal dua anai Việt Minh lŏ mă krư̆ kâo. Mă krư̆ kâo 6 thŭn mơ̆ng krah. Lĕ ñu brơi kâo kơbiă. Lĕ brơi kâo kơbiă anŭn, lĕ anŭn kâo hlŏng ngă hră mơar hrơi čar Mi anŭn. Tơdah kâo hmâo prăk phŭn dô anŭn, kâo hlŏng nao đợt một tăm hrơi ti čar Mi anai. Samơ̆ yua dah sang anŏ gun kơpăk kơƀah, yua anŭn kâo tơguan truh kơ HO 30 kâo tui rai. Ƀing rai anŭn lĕ, kâo rai mă kơnơ̆ng hơjăn păn kâo. Laih anŭn mô̆ kâo ñu mơ̆ čang rai, yua dah ñu laĭ kâo mơnuih mlŭk mgu, ƀing nao čar arăng nao dŏ kâo kơ čar arăng hơdip. Dŏ anŭn mô̆ kâo mơ̆ čang rai ôh. Ƀing kâo, kâo ƀu mơ̆ čô kâo čang rai hrŏm, diñu mơ̆ brơi. Yua anŭn kâo gir, kâo rai hơjăn kâo. Yuan ar hĭn hă, Yuan hă. Đa čang ngă anak mâo mơ̆, đa čang ngă mô̆ mâo mơ̆, čang kâo gĕp pơ djă ƀing diñu rai čar Mi anai. Samơ̆ kâo mơ̆ jăk hĭn kâo rai hơjăn păn kâo yua kâo mâo laih tơlơi mĭn. Kâo gŭ, kâo anak Đêga tơ, čang bi mtlaih tơlơi mĭn, anŭn kâo mơ̆ dưi djă ba ôh sa čô Yuan. Kâo gir duah prăk kâo pô, kâo rai ƀơi hơjăn păn kâo, yua anŭn kâo truh, Yuan ñu pia, ih mlŭk ih hê. Kâo laĭ kâo mlŭk. Ƀing arăng rai čar Mi anŭn. Arăng rai djă ba, anak čô, anak bă. Diñu mơ̆ thâo, anak sang anŏ kâo ñu mơ̆ brơi, kâo djă ba, anak hlơi pô. Anŭn kâo gir rai hơjăn kâo. Laih truh kâo rai pơ anai, anai. Jing ñu kâo tui duah yơh, kơ mơ̆ hlăm tơlơi pôl krŭ, yua anŭn sut, yua anŭn thâo laih. Yua anŭn kâo hmư̆ kơ diñu mâo tơlơi pô krŭ, kâo mjing tơlơi krŭ, anŭn kâo hlŏng tui hluai. Tui hluai anŭn, kâo tôm hĭ anŏ Ksor Kơk, jing ñu hlŏng mŭt kơma bĭt hĭ mă bruă hăng Ksor Kơk. Laih anŭn kâo hưn mơ̆ Ksor Kơk, kâo laĭ ră anai anŭn, mâo Ama Suôn rai bĭt mơ̆n. Yua anŭn Ksor Kơk ñu laĭ. Ama Suôn rai laih kơ anai anŭn. Ih iâu ñu yơh. Ih čih hră kơ ñu iâu brơi ñu rai bĭt, dơ̆m gŏp bĭt mă bruă. Yua anŭn yơh jing ñu hlŏng mă, hlŏng nao ñu bĭt mă bruă bĭt hăng kâo kơ anŭn. Laĭ jak kơ jih jang anak ƀôn sang drơi, brơi hơdip hĭ hmâo ai tiê. Bi mĭn, di ih đaŏ mơi wơr bĭt, mơi mơ̆ wơr bĭt, kâo laĭ pô. Khă tơ kơ djai kah kâo anŭn, ră anai anŭn, kâo 78 thŭn laih, ăt kâo dŏ gir, kâo mơ̆ mâo lui ôh kơ tơlơi krŭ anai. Kâo khŏm dŏ hơdip, kâo khŏm dŏ ngă tơlơi krŭ. Tơ kơ djai kah kâo lui, yua anŭn yơh, kâo pơtă, kâo čang blŭ mơngač kơ ană ƀôn sang tơ ih, di anăm đaŏ ôh lĕ mơi wơr bĭt, mơi dŏ hơdơr nao kơ tơ ih, samơ̆ tơlơi ih ngă anŭn. Drơi mơ̆ thâo mơkă kơ drơi pô, kơnơ̆ng drơi čang mơ̆ng Ơi Adai pô jao tơlơi ngă anŭn, drơi mơ̆ thâo mjing ôh tơlơi ngă, Ơi Adai thâo mjing tơlơi ngă. Yua anŭn kâo laĭ jak kơ jih jang ană ƀôn sang drơi hlăm.